Preparations are underway in Odisha's Puri for the second phase of Ratna Bhandar inventory at world-famous Jagannath Temple, beginning April 8. The 3-day counting process will continue till April 10, focusing on valuables stored in the temple's outer treasury. Authorities have assured that darshan and daily rituals of Lord Jagannath will remain unaffected during this period. Officials say careful planning has been done to maintain a balance between religious traditions and administrative work. The inventory is being treated with the same sanctity as temple rituals, ensuring no disruption for devotees. Odisha Law Minister Prithviraj Harichandan confirmed that nearly 80% of the counting work has already been completed, marking steady progress. He added that future phases will be scheduled in coordination with temple servitors and administration. Meanwhile, preparations for the Grand Rath Yatra have also begun months in advance, with high-level meetings reviewing logistics and arrangements. The Ratna Bhandar renovation has already been fully completed, ensuring long-term safety of the temple structure and its treasures. Authorities say the effort will help preserve the heritage for generations to come. এই ভিতরে গণতি করিবা হয়তো সম্ভব হবনি তাଙ୍କର পুଣି পরবর্ତ୍ତী পর্যাୟର जो तारीख 8, 9, 10 को निर्धारित ହେଇଛି तो 8, 9, 10 एप्रिल 8, 9, 10 8, 9, 10 रे आमे प्रायतः चेष्टा करा जाउची जे जो बाहर रत्न भंडार जो अलंकार गुडी महाप्रभुंकर अछि से गुडीकर गणति प्रक्रिया शेष करिया पाई चेष्टा करा जाउची आशा करूची मु होयतो से कथा भी संभव हबो एवं से बाहर रत्न भंडार सरला परे पुणी परवर्ती पर्याय रे आमे एक्चुअली नीतिकांति को कोनसे मते डिस्टर्ब करिया को चाहूना दर्शन प्रक्रिया को कोनसे मते डिस्टर्ब करिया को चाहूना जदियो ए गणति मणति भी महाप्रभुंकर गोटे नीति भली किंतु ए सबु सांगेरे आको ताळ देकी चलेया पई चेष्टा करा होची जेमिति कार मंदिरर नीतिकांति टु आरंभ करी दर्शन पर्यंत किछि व्याघात न होबो से दृष्टिकोणरू पुणी 8, 9, 10 पर पुणी परवर्ती तारीख निर्धारण करिया को कहा जाइछि छत्तीसा निजोग एवं मंदिर प्रशासन को कहा जाइछि जे एप्रिल मासर गोटे कैलेंडर तैयारी कर देबे से माने जो